tutorial gimana caranya mengatasi kompresor. Ini kipasnya kalau kita nyalain berputar tapi nggak ngisi angin. Biasanya kalau kompresor itu kalau misalnya mendengung, biasanya yang bermasalah kapasitornya. Cuman ini posisinya kapasitor dulu, kipas berputar lagi, cuman nggak bunyi. Coba kita nyalain. Bisa kita coba periksa begini, sini. Lihatin dalam. Nah, ini kita putar. Nah, seharusnya kalau dia normal ini berputar, ikut berputar begini. Nah, ini ketika kita putar, ini asnya doang yang berputar, crankcase-nya nggak ikut berputar, maka yang harus diganti ini kemungkinan bautnya patah di dalam. Oke, kita lanjut bongkar. Ini kita bongkar dulu, kita angkat pistonnya, kita kencangin, ganti bautnya.
ya. Cukup sekian, semoga bermanfaat. Jangan lupa ikuti channel ini untuk beberapa awalnya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Salam. Terus